apa? Lihat burung ya? Oh iya. Mana burungnya? Oh iya, ada satu. Warna apa itu? Warna hijau. Coba lihat yang lain lagi. Burung apa itu? Tuh lihat tuh burung yang lain. Auri ini namanya. Ini segini 60.000, itu 30.000. Satuan. Ini burung perkutut. Tuh namanya burung perkutut tuh. Oh iya, ini burungnya kecil banget, lucu. Halo burung. Bye bye. Mana gelap banget? Iya gelap, ditutupin dia gelap. 3. Ya, dadah. Beli makanannya udah selesai. Iya lucu ya, kecil. Dadah. Aku udah selesai makanan burungnya ini nih. Oke, dadah. Jangan lupa Bye.